Мо тракторым сохъуапсэ жызоӏэ сщӏэӏым. Мо сису мо. Кӏуэ сурэт, уви сурэт тесхын Залинэ. Мо сису губгъуэм силъадэрэ мо сэхуран зыщӏэскъуэжу. Уи хъуэпсапӏэрэ? Пэжу жызоӏэри, сыхуейт сэ. Мо Тракторист губгъуэм. ухъуну ухуейуэ? Хьэуэ. Ну, сэ си мечтат экскаватор ӏэджэ щӏауэ сисыну. Ар ӏэджэм ящӏу. Театрми, театрми ящӏу. Сыхуейт а мо тӏэкӏу сризэрэныну. Ризэрэнынуи. Мо гу нетӏэ къезгъэжьа тракторхэм десу мо губгъуэхэм мо тӏэкӏу къэсжыхьарэ жызоӏэ, мо тӏэкӏу хьэуа къабзэкӏэ Накӏуэ къуажэм къыдэзгъэжыхьынщи. Индийский кинохэм ещхьу. Махея, Марина. Иджы мо ди хъыджэбзыр къигъэщ мо къей. Сэ сыкъимыщми хъуну щхьэ? Сыт щхьэ? Сыт щӏэмыхъуну? Уэ уи подписчик къоплъхэм Марьянэ дахэ дэнэ здэщыӏэр жаӏэу. Алыхь, зыгуэр къэтым къытщӏоупщӏэ. Махуэ фӏыуэ псоми. Бжьыхьэр къэсащ, щӏыӏэ хъуащ, шей пщтыр.